La facchia vera la fa mio zio che sta là ma te guida il pullman E pure dite che sta là Siccome tu sai la voce del protagonista Ma quest'altro, fallo come l'hai fatto prima L'hai fatto giù La facchia vera Questo è proprio diverso E' bello sto mare ma io non E' beggio sto mare ma io non sono più un ragazzo Qua ogni anno mi sembra che me ne passano dieci Mio cognato l'hanno preso alle ferrovie E ora fa la facchia la faccia mia La facchia vera la fa mio zio che sta là ma te guida il pullman E pure dite che sta nell'arsenale Se la passano bene Perché non mi sono ricordate